Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse, takulandiraniso nthawi ino, nthawi ya Ulaliki, tigawane mawu a Mulungu atithandize pa moyo wathu kuti moyo wathu upite pasogolo, komanso moyo wanzathu, moyo wa dziko lathu lonse lino upite pasogolo. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chifundo cha Mulungu Atate ndinso mphatso za Mulungu Woyera zikhale nanu nonse amene mukumvetsera Ulaliki uno. Mutu wa Ulaliki wathu: Chotsani Chitambaya Chofiira kuti mtundu wa Anthu Uyalepo Nsalu Zao. Chotsani Chitambaya Chofiira kuti mtundu wa Anthu Uyalepo Nsalu Zao. Ndipo muli ndine Elizeyo bambo Nthalika. Tipemphere. Mulungu Atate athu, ulemerero umene mwachokera kwa inu ndi ulemerero umene mmatipasa tonsefe kuti tikhale nawo monga ana anu olengedwa m'chifaniziro chanu. Tithandizeni kuti ulemerero umene utiziusunga kudzera mu zabwino zimene ife timapanga zitithandize kukhala anthu ofunira zathu zabwino, komanso anthu okhala mwamtendere ndi inu ndi anthu anzathu. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Chotsani Chitambaya Chofiiracho kuti mtundu wa Anthu Uyalepo Nsalu Zao. Ndipo Ulaliki wathu tiutenga kuchokera pa Luka mutu wa 19 ndi meya 28 mpaka na 40. Nyamulani mabaibulo anu abale tiwerengere limodzi. Luka 19 ndi meya 28 mpaka na 40. Yesu atanena zimenezi anasogolera ophunzira ake kupita ku Yerusalemu. Atafika pafupi ndi mizi ya Betifage ndi Betaniya, pafupi ndi phiri lotchedwa phiri la Olivi, anatuma ophunzira awiri nawawuza kuti, pitani m'muzi mukuuonawo. Mukangolowamo mukapeza mwana wabulu ali chimangire, amene munthu sanakwerepo chikhalire, mukammasule ndi kubwera naye kuno. Wina akakakufunsani kuti mukummasuliranji, mukati, Ambuye ali naye ntchito. Awiriwo anapitadi nakapeza monga momwe Yesu anawawuzira. Pamene ankamasula buluyo, eni ake anawafunsa kuti, mukummasuliranji mwana wa buluyo? Iwo anati, Ambuye ali naye ntchito. Tsono anapita naye kwa Yesu nayamba kuyala zovala zawo pa buluyo nakwezapo Yesu. Pamene Yesu ankapita, anthu anamchitira ulemu pakuyala zovala zawo mu msewu. Pamene ankayandikira Yerusalemu pa masiso a phiri la Olivi, gulu lonse la otsatira aja linayamba kukondwerera. Anakweza mawu natamanda Mulungu chifukwa cha ntchito zonse zamphamvu zimene iwo adaziona. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndalama ikalankhula, chilungamo chimakhala chete. Ndani sadziwa mawu amenewo? Ndi ndani amene sauziwa Ulaliki umenewu? Ndalama ikalankhula, chilungamo chimakhala chete. Kuti na ndalama ikangoti khoso, tonse chimfine chokha. Ndalama ikangoti etye, tonsefe chibayo. Njamphamvu ndi ndalama, ndipo imatha kuchita zinthu zambiri. Ndi yomwe ija imene Aisraeli anayitenga kuti akagulire chimanga ku Igupto. Njala itathyola. Njomwe ijanso imene Ahabu amafuna kugulira munda wa Naboti. Ndi yomwe ija imene anthu ankagulira nkhosa zoti akapereke pa nsembe nyumba ya Mulungu. Komanso ndalama yomweyo ndi imene Ambuye Yesu anamuwuza Petro kuti akaweze mkamwa mwa nsomba akakhomere msonkho wa iye ndi wa Petroyo. Ndi ndalama yomweyo imene Yudasi anagulisira Ambuye Yesu. Imagwira ntchito zambiri. Choncho ndalama itakugula chilichonse, ndalama itakugula ngakhale ulemu. Kuti munthu nkumalemekezeka ndithu chifukwa cha ndalama. Amwenye onsewa timawagwadirawo sichinapiya ndalama. Anthu onsewa amene timati tikakumana nawo nkumachula bwana sichinapiya ndalama. Ndalama zawagulira ulemu. Ndalama zawapasa ulemu. Choncho nkhani imene ili pano si ina iyayi, koma nkhani ya zinthu zimene timagula ndi ndalama. Zina mwa izo zimene sitinayenere kugulanso ndi ndalama iyayi
pali zinthu ndithu zimene chibadwa chake zinayenera kukhala zaulere ndipo zimayenda bwino zikakhala zaulere. Komano lero chifukwa choti chilichonse chayamba kugulidwa nazonso tayamba kuzigula. Ngakhale moni yemweyi, moni ndi chinthu chimene chimayenera kukhala chaulere, koma poti masiku ano ndipo yemweyo tayamba kugula nanga ukati halo amene ndo waulere kena ndiye kuti wandowa yapita. Koma pali ndithu zinthu zimene zinayenera kukhala zaulere chibadwa chake, chifukwa choti anthu safuna kuti chimene akufuna chilephereke. Akaona kuti njira zoyenererazo zakanika amangotenga noni makobiri, poti makobiri sanama, makobiri sanama. Na munthu akangona kuti chimene chifuna iye chikulephereka makobiri basi. Akakuti akufuna akwatire ndi amapita amayi ine mmene dzili mu dzulo dakulotani ndi takulotani dzulo dede daonano kuti papa ndingomasukapo apa mayi ndakukondani. Akuti asa mwankonda ndani mundichokere apo, amabwerera ndi akaunguza kuti pali njira ina imene ningapange, mwina antumira wina kuti takandinenere aona iya iwa pausako kumene kuja atumira anko wache anko takandinenereni nawo sangotukanidwako kena kuchimachitika nchani atenga kakhubiri kache ka 5 hands aike nthumba kazionekera ndi abwerereko. Mayi paja mukumbukira mawu nanena aja ndikuwakumbukira betu ndiye kamukuti bwanji uja kangona makobiri aja kwa ena maganizo kusintha. Chonchi ndikuona kuti pali zinthu zina zimene zinayenda kukhala zaulere koma zayamba kukhala zogulidwa. Chisanzo ndi chimenechi, chikondi. Chikondi ndi chinthu chimene munthu mwachibadwa chake chikuyenera kungokhala chaulere, chikuyenera kungobwera chokha. Chikondi sichigulidwa. Koma tandiwuzani ndi angati lero amene ali pa chikondi osati chifukwa chakuti chikondicho chili mtima mwawo iyayi, koma kuti chikondicho chachita kugulwa ndi makobiri, chachita kugulwa ndi makobiri. Akumukonda munthu winayo chifukwa cha makobiri, ndipo munthuyo ndikuchita ndi kugulwa ndikumaziwa kuti chikondicho ichi cha makobiri. Akumukonda munthu chifukwa cha makobiri, munthu akulandira chikondi chosaneneka chija koma ndithu chili chikondi cha haya. Koma ngakhale Baibulo limanena kuti bwanji mukutha ndalama zanu pa zinthu zosadibwa, Isaiah 55 ndi 2. Bwanji mukutha zinthu zanu makobiri anu pa zinthu zosadibwa. Ndiye kuti kunja kuno anthu akutha kulandira chikondi cha tunthutu, akapabwera kuntchito kukantingamira iyi dalingi koma chikondi chakecho chogula sichikuchokera mu mtima ayi. Anthu kunja kuno akuberekedwa kumberekatu kuchokera kakubafa akakuchokera kwani, anthu akuyambiridwa kuphazi ati chikondi chimenecho chitafika pa mponda chimera, koma chifufuzeni chikondi chake chogula. Chikondi chake chogula chinthu chimene chimayenera kungobwera chokha, koma lero chasanduka chogula. Chisanzo chachiwiri chimene tingapereke ife ndi chisoni. Chisoni poti masiku ano ngakhale mmaliro anamalira akumatha kupezeka kuti achita haya anthu oti azathandize kulira pamaliropo. Choncho ngakhale chisoni ndithu chinthu chimene chimayenera kungokhala chinthu chongobwera chokha mwachilengedwe malingana ndi zimene zachitika, koma lero anthu akutha kulenga chisoni. Mungu mulipira nkumuza kuti apite azikamvesa chisoni pepa. Mungu mulipira nkumuza kuti tiye ukabangule pamaliro sindikuuza. Ndiye amalira. Ndiye ndizicha anthu amene aona amene kuti kumona wahaya wayo
pamaliro akulira ngati kuti muna ndiwo chibali atachita kugwirira mutu ukona mangasanga mutu yakuda amaye ine amayo nsalu naifuna kugwa kungoisi yadawa achizikwekwereka nanga si chisoni wachisona masamaso za nsalu ngati amayo ine wandisiya ine wamasiye agogo anga ine anthu kupita kukomulongoniza kuti iya inu si agogo tu ndi msungwana agogo anga ine tamona ni msungwana iwapita ati ndi msungwana chabwino kana ngondisirana ine ndikanasala ndi nkhope kuti ndiziona anthu kupita kuti asiyatu anasikisi chizoni chogula ngakhale nthawi ya Ambuye Yesu zinaliko ndithu. Luka 8:52. Sopano funso langa ndiloti kodi chikondi chimene chili chogulachi inu mungasangalale nacho? Mungakondwe kuti muziwe kuti chikondi chimene amuna anga ali nacho pa ine, chikondi chimene akazi anga ali nacho pa ine nchahayawa, mukondwa? Ndiye lero ndikuti kachisiyeni uko chikondi chimene chocho, mupeze chikondi chenicheni chochokera mu mtima mwa munthuyo. Kodi chisoni chimene inuyo mungakonde pamaliro panu ndi chisoni chahayalachi? Mwena kuti maliro alirika chisoni chake na mwena chimenechi zona. Chisoni chimene mungakonde inu pamaliro panu ndi chimenechi, chisoni chahayala. Ndiye lero ndikuti kachisiyeni uko chisoni chimenechi, mutenge chisoni chenicheni chimene chili chochokera mu mtima mwa munthu. Nthawi zina munthu choyipa chikakugwera umatha kulolera anthu achisoni cha ganyu kuti abwere azikupepesa nakumvera chisoni. Iyayi, musalole achisoni cha ganyuyi. Nangati kakamba za ulemu sopano. Ulemu ndi chinthu chimene chimayenera kubwera mwa ufulu, mwa mtendere. Ulemu umene umabwera chifukwa cha makobiri, ulemu wogudwa, kodi umene mungane kuti ndi ulemu? Kodi inuyo mungakondwere ndi ulemu umene ukubwera chifukwa cha makobiri? Munkhani imene tawerenga ija, Ambuye Yesu atakwera pa bulu akuti anthu anatenga nthambi m'manja, anthu anayala nsalu zawo munsewu, anatenga mala yawo ndi kuyala munsewu kuti Ambuye Yesu ayendepo ndi ulemu. Nthawi imene zinkachitika zimenezi nkuti Ayuda akuyembekeza kuti kano pasapezeke munthu wina wake amene azachose mulamuliro wa Aroma. Choncho amadikira mpulumutsi ndithu amene azawachose mu ukapolo umenewo. Mmene Ambuye Yesu anabwera nkuona kuti munthu uyu ndi munthu wopanda mantha, munthu uyu ndi munthu amene ali ndi mfundo zozesa chipulumutso, munthu uyu ndi munthu amene mtima wake wonse uli pakumasula anthu opsinjidwa. Anthu achapoona zonsezi anamukonda Yesu. Anthu achapoona zonsezi anamupasa ulemu Yesu. Sanasowe kuuzidwa, sanasowe kugulidwa, sanasowe kulamulidwa. Okha anakatenga zovala zawo ndi kuziyala pansi kuti Ambuye Yesu ayendepo. Umene unali ulemu ochokera mu mtima, ulemu ochokera mu chikondi chimene anthu aja anali nacho pa Ambuye Yesu, komanso pona mmene iye akukhalira ndi anthu ovutika. Ikuwakanjeza ife akatolika timapanga zimenezi. Poyenda ndi kanjeza wathu woonera atakumadabwa kuona azimayi atatenga zitenje zawo, zitenjetu zochapa bwino, akuziyala mu msewu wafumbi wansembe kumapondapo asa. Kuti kodi oyo amunawo ataona kuti amagula sopo kumene wakatenga chitenje chimene chija ndikachiyalika pa msewu ati wansembe azipondapo, ulendo wonse paka kukafika kumene akupita.
ine ndine na ine ndaendapo pa zitenje ndawuzina kumamva kena kake mu mtimamo kuti koma abale zimenezi zabwino, kuti koma anthu anditu akutenga zinje zawo nkumayika pansi kuti ine ndizipondapo. Ndikamayenda pa zitenje paja mutu mwawomo simuli ine ayi, maganizo mwawomo mmakhalambwe Yesu, mutu mwawomo amakhala kuti abwerera mbuyo nkukafika nthawi ya Aisraeli pamene anachitira zimenezi Ambuye Yesu. Kodi lero nsalu zija tingazifanizire nchani? Kodi lero nsalu zoyalidwa zija nkuziyerekezera nchiyani? Kodi munambe mwamuonapo presidenti? Kodi akamayenda amayenda padoti? Ayi, amayenda pa kalipeti, amayenda pa kalipeti yofiira. Nanga kodi nchichewa kalipeti imene tingayenene kuti nchani? Kaya sindiziwa chichewa chake. Nchifukwa chake ine lero kalipeti ndangoyipasa dzina kuti Chitambaya, nanga titi chani? Chitambaya Chofiira. Presidenti amayenda pa Chitambaya Chofiira kusonyeza ulemu umene ali nawo ngati president, kusonyeza ulemerero umene ali nawo pokhala ndi udindo umenewo. Kodi kalipeti imene ija imachokera kwani? Kodi Chitambaya Chofiira chija chimachokera kwani? Kodi icho chija nchandani? Chimachokera nyumba ya yani? Kodi Chitambaya Chofiira chija adagula ndani? Mwina tidzazitengera kwa azungu. Komano chimene ndikufuna kunena pano, chimene ndikufuna kunena mu Ulaliki uno ndichoti ulemu wa presidenti umayenera kuchokera kwa anthu amene anamusankha. Chikondi chokonda presidenti chimayenera kuchokera kwa anthu amene anamusankha. Ulemu umenewo ukamachokera mu mtima mwa anthu, presidenti ameneyo ndi odala. Ulemu umenewu ukamabwera kuchokera pansi pa mtima pa anthuwo, ndikuti presidenti ameneyo ngwabwino ndipo ndikuti ngodala, chifukwa anthu ake amankonda, anthu ake amampasa ulemu. Kodi ndi waudindo wanje amene angamve bwino kuona kuti anthu ake sampasa ulemu? Anthu akewo mwakufuna kwawo amukonde ndi mtima wonse, amunyadire ndi chikondi chochokera pansi pa mtima. Nchifukwa lero atsogoleri athu timayenera kumakonda ndi kuwapasa ulemu, chifukwa ntchito yawo amayigwira bwino ngati ali ndi ulemu wochokera kwa anthu. Komano kodi tikatenga Chitambaya Chofiira chija chimene chimachita kugulidwa ndi boma, chimene chimakakokedwa kuchokera ku nyumba ya boma nkuchibweresa pamene paja, kodi ulemu umene uja munthu pomayendapo pa Chitambaya Chofiira chija angamvedi mu mtima mwake kuti anthuwa akundiyendesa apa chifukwa akundipasa ulemu? Kodi umene uja umakhala ngati ulemu uja umene Ambuye Yesu amanena pa Marko 12:39, ulemu wozipasa wekha, kukazigulira uko nkumazilandirisa wekha. Kodi zingakugunde mu mtima mwako munthu kuti awa poyala ichi, poyala Chitambaya Chofiira ichi apa ndiye kuti amba akundikonda? Chifukwa icho chija chidachita kugudwa, ndipo kugudwira kuti ntchito yake njomweyo yoponderapoyo. Amene akuchiyikapoyo ndi ntchito, akugwira ntchito pokachitenga uko kuzachiyama pamene ndi mchere wake ndithu umachokera momwe. Choncho pochera pamene paja sikuti ndi ulemu iyayi, si ulemu wochokera pansi pa mtima. Pochera pamene paja sikuti ali ndi chikondi chochokera pansi pa mtima, ayi, yangokhala ntchito. Ili apa ndi nkhani ya makobi. Choncho nditha kunena kuti kunena molimba mtima ndithu
kuti muchitambaya chofiira chija mulibemo ulemu weni. Muchitambaya chofiira chija mulibemo chikondi cheni. Zonse zija nzongogulidwa ndi makobiri. N'chifukwa chake Ulaliki wathu tikuti Chotsani Chitambaya Chofiiracho kuti Mtundu wanu Uyalepo Nsalu Zao. President atati poyenda anthu kumatenga zitenje zawo nkumaziyalika pansi. Aziwali kuti anthuwa amandikonda. Osati anthu achipani chake okhayi. Kumazita kufikiza atheka kuti mpaka ngakhale a opposition iye ujaga maenda natenga Nsalu Zao ndikumuyalira pansi. Anthu akaza kuti kuma president anthu amamukonda. President wa anthu amene amakonda anthu ndipo anthu amamukonda azaonekera pamene papa kuti anthu sazachita kuuzidwa iyayi, anthu sazachita kutumidwa ndipo anthu sazachiona ngati chopusa kapena kuchiona ngati chinthu chowapasa ukapolo ndi usamunda. Azachita zinthu zomwe ufulu monyadira ndiponso mosacheuka, chifukwa akumukonda ndi munthuyo ndi mtima wonse. Koma ngati sakondedwa ndithu zizaonekanso palibe ndi mmodzi yemwe amene azakhale ndi chidwi chotenga nsalu yake, chotenga mala yake ndi kumuyalira pansi. Iye sanilero Chotsani Chitambaya Chofiiracho kuti Mtundu wanu Uyalepo Nsalu Zao. Achoke nazo mmakomo mwawo ndithu kuti muchite kuona kuti apa ndi mtundu wanthu ukunkonda munthu wawo, ndi mtundu wanthu ukunkonda president wawo. Ulaliki wa lero musawumvesere ndi makutu osekeka mbali imodzi, koma musekule makutu anu onse kuti mumvesere chimene ndikufuna kunena pano. Sichisowa kuti mawu anthu ayambe kuyala nsalu munsewu, sichisowa kuti anthu aleke kuyala kalipeti, koma chimene ndikufuna kusindika pano ndi chakuti Chotsani ulemu wogulawo ndipo mwapase anthu mpata woti aonese ndi ulemu umene uli m'mitima mwawo. Chotsani chikondi chogulacho ndipo muonere ngati anthu amakukondani. Kaya ndi mbanja Chotsani ulemu wogulawo muone ngati mulidi munthu wokondedwa. Kodi mutati ulemu onse umene mmaupata chifukwa cha makobiri wachosedwa ziyenda? Mungasale ndi ulemu wina uli wonse atati ulemu umene mmapereka ogulawo, ulemu umene mmalandira inochita kugulawo atati umene wachosedwa, musala ndi ulemu uli wonse. Chotsani Chitambaya Chofiiracho muone ngati mtundu wanthu uzakuyalireni nsalu. Atsogoleri athu lero tisaunjikire ulemu wogula kuti iwo azinyengeka kuti timakonda. Tisawapase chikondi chogula kuti iwo aziti munthune ndikukondedwa. Chikondi chimenechi ndi chija amachipereka anthu amene akudziwa kuti alandirapo zawo. Ulemu umenewu ndi uja umene amapereka anthu bora apochere. Ambuye Yesu tupaja anasiyanisa mbusa weni ndi waganyu. Akuti waganyu iye amangogwira ntchito kuyigwirira malipiro basi. Olo munthu ufune ulemu wa mtundu wanji akupasa bora iye alandirepo. Olo utaipa maka apirira ndithu nkukuza kuti palibenso wina iye ayikumaini. Nanga si ulemu ndiwogula alolera kukangana ndi onse amene akususana nawe bora iye alandirepo. Chitambaya Chofiira ulemu wogula. Chitambaya Chofiira ulemu wolipirisa. Chotsani tsono Chitambaya Chofiiracho kuti mtundu wanthu Uyalepo Nsalu Zao. Chifukwa chodalira ulemu wogula mabanja amatha munthu akangolandira pension. Kutabwa kuti changolandira pension lija banja kuta chikondi chija chapita kuti chinali cha makobiri nthawi yonse. Ulemu wake umalandira uja una ulemu wogula. Iye ulemu uja anthu amakuthamangira kunjira kukakulandira lero akuchita kusesa mapazi tachokani apa ndi ziboda zanuzo. Wesha kodi amayi ulemu uja wapita kuti. Chitambaya Chofiira. Chitambaya Chofiira ndi chifukwa chowerengera ulemu wogula zipani za ndale zimatha kumangochoka
m'maboma kuti zikangochoka mboma basi ulemu uja watirakumpa. Chifukwa chodalira chikondi chomwera chifukwa cha makobiri munthu umatha kumaziona ngati kuti anthu amakukonda pamene anthu akungokupirira. Nditi kuti Chotsani Chitambaya Chofiiracho kuti mtundu wanthu Uyalepo Nsalu Zao, Chotsani ulemu wogulawo, Chotsani mtima umapereka makobiriwo, Chotsani mtima ona kuti anthu azikukonda chifukwa kuti mwapangira zabwino zimene mwina sizikuyenererayi. Chotsani ulemu wogulawo muone mtundu wanthu ubwere wokha Uyalepo Nsalu Zao. Yesu mpulumutsi wathu sanasowe kuwauzana. Yesu ambuye athu sanachite kungulamu. Anthu aja okha anakanyamula nsalu zawo ndi kuyala msewu muja. Kodi ulemu ukapose pamenepa? Koma tikakhala ndi mtima oti ulemu tiziulandira chifukwa chena kuti tamulemba wina ntchito yoti azitipasa ulemu. Ntchito tuyapaderapi imeneyo. Kuchita kulemba ntchito yoti uzipereka ulemu. Ndikulemba ntchito yoti uzauza anzako ena kuti muzipereka ulemu. Ulemu wathu kakhala wanjira imeneyo chimachitika nchoena kuti ngakhale pa parish mwina anthu sakufuna koma iweyo chifukwa kuti ulemu kuzigulira umaona ngati kuti anthu akukukonda. Ngakhale nziko mwina anthu atopa koma chifukwa kuti ukutha kugula ulemu umatha nawenso kumanyengeka kuti anthu akundikonda. Mawu a Mulungu nthawi zonse amatikambira za nkhani zochitika kuti ife moyo wathu uja tiusinthe ukhale moyo wolongosoka. Kodi taganiza nkhani zikuchitika ngati ku Igupto, nkhani zikuchitika ngati ku Libya, kuti nthawi yonseyi mtsogoleri wabwinobwino amene amaona ngati anthu akukonda chifukwa amapangira zinthu zabwino kungocha tsiku lina anthu basi musewu anthu ayi chimakhala chani? Nthawi yonseyi amayenda pa Chitambaya Chofiira, nthawi yonseyi amayenda pa ulemu wogula, nthawi yonseyi amayenda pa ulemu umene sikuti umachokera m'mitima mwa anthuyi koma ulemu umene unali ochokera pa Chitambaya Chofiira. Mwinanso mwinake akamaona ulemu umene uja kumaganiza kuti aliyense ali mbali yanga, aliyense akundikonda. Choncho mavuto amene iye anali muziko muja osamaona pomaganiza kuti kulibe mavuto kunja kulinji. Akanachosa chitambaya chimene chija ndikumadikira kuti aone kuti kodi mtundu wanthu umbweresera nsalu zawo ndikuyendapo. Mwina akanatha kuziwa kuti apa mwina sizikuyenda bwino ndikonzerepo, apa sizikuyenda bwino ndikonze, apa sizikuyenda bwino ndipange chotere. Koma Chitambaya Chofiira ukamayendapo nthawi zinomaona ngati kuti zonse zili bwino. Choncho langizo langa la ulere Chotsani Chitambaya Chofiiracho kuti mtundu wanthu Uyalepo Nsalu Zao. Tipemphere. Mulungu Atate athu, inu ndinu amene mafuna kuti anthu tizikondana kuchokera pansi pa mtima. Mwanaona madana ndi Afarisi amene ali ndi chikondi chachipamaso. Tithandizenso nafenso kuti tiyakonde atsogoleri athu ndi mitima yathu yonse. Tiyapase ulemu ochokera pansi pa mtima. Tiyachosere zitambaya zofiirazi. Tiyachosere ulemu obwerekawu ndikuwapasa ulemu ochokera pansi pa mtima. Tikupempha zonsezi zina la Yesu Kristo mweyo ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale. Tiyeni siku linaso tizakhale pompo tizagawane mawu a Mulungu. Munalitu ndine Elizeyo Nthalika. Zikomo kwambiri.